Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo enkontru ho deputadu na'in-haat husi Asembleia Repúblika Portugal, hodi ko'alia kona-ba relasaun Timor-Leste ho Portugal. Prezidente Comissão Parlamentar do Negócio Estrangeiro Komunidade Português, José Cesário, ba jornalista, bainhira remata hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, kuarta ne'e hateten, hasoru Prezidente diskute kona-ba relasaun Timor-Leste ho Portugal. Tivemos uma magnífica troca de impressões com Sua Excelência o Senhor Presidente da República. Nós estamos aqui em representação da Assembleia da República de Portugal. Tivemos oportunidade de transmitir ao Senhor Presidente a nossa disponibilidade para colaboração integral em tudo aquilo que tem a ver com os objetivos de Timor, o desenvolvimento de Timor e as relações com Portugal. Há aspectos muito específicos que merecem uma atenção muito especial: a presença cultural portuguesa, a defesa da língua portuguesa, são questões absolutamente centrais. Evidentemente que a cooperação política também no domínio bilateral e multilateral, tendo em consideração até a presença hoje, a participação hoje de Timor na ASEAN e a colaboração que também pode haver com Portugal. Nia hateten prezensa ohin loron aprosimasaun iha ASEAN, kolaborasaun mós bele eziste ho Portugal, maibé liuliu saida mak Parlamentu Portugal, Asembleia Repúblika agora ho Konstituisaun ida-ne'e, liuhusi ninia partidu boot tolu, disponivel ba kolaborasaun maka'as liután iha área polítika hotu iha nivel internasionál. Iha hasoru malu ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o benvindu ba Prezidente Comissão Parlamentar do Negócio Estrangeiro Komunidade Português, José Cesário, ho deputadu sira ne'ebé mak mai hasoru malu ho Xefe Estadu, hodi ko'alia kona-ba relasaun entre Timor-Leste ho Portugal. Emerenciana Pinto, STL News.